Сонг гьали шу мажлислер, илму мажлислер, альгьамдулиллагь, гьар къаттыгюн, воскресенье гюн юрюле. Бугюн мунда юрюлдю, алда воскресеньелер жума межитде юрюлюп тура эди. Гьали Сайрутдин гьажи как раз айтып тура эди, бир жумаларда къалгъан бириси авул межитлерде юрютербиз деп айтып, но основной жума межитде юрюлежек дагъы. Зат, къонакълар, бир къонакъ чакъырды, дагъы да, иншаллагь, къонакълар чакъыражакъ. О саялгъа гьали шунда, шу авуллагъа гелген, но бириси алдынгъы дарсларда жума межитге гелмегенлер де гёрюне шунда, масала учун, дарслагъа. Мен не затны айтмагъа сюемен, шулай дарслар юрюлеген бек пайдалы бизин дюньябызгъа да, ахыратыбызгъа да. Шу илму мажлис деп айтагъаны, шу илму мажлисге санала. Шу биз дюньяда не яхшылыкъны излесек ахыратыбызгъа, не яхшы ибадатны, не затны этеген, зикру, салават, любой бир не этеген ибадатны, гече туруп тагьажжудланса, любой затны сана, шундан артыкъ затны тапмажакъбыз. Шу илму мажлисден артыкъ затны биз тапмажакъбыз. Просто гелип сен бир зат да англамайлы, сен просто гелип деп этдирип, таянып, бир къагъылып юхлап гетип къалсанг да, шонда сен бир затны англамай, шонда олтуруп присутствовать этип шо мажлисде, шондан артыкъ затны биз дюньяда тапмажакъбыз. Неге? Шонча да сыйлы, макъталып гетген. Гьали ону гьакъындан мен гьадислени яда башгъа алимлени сёзюн айтсам, биз дагъы да бек узатылып къалажакъ. Но биз излеп шондан сыйлы затны тапмажакъбыз, иншаллагь. И о арада муна башында сёйленип гетди, пайдалысы дагъы да, масала учун, намаз жувунмакъны гьакъындан сёйлене, намазны гьакъындан, гьар бузулагъан затланы, гьар затланы гьакъындан сёйлене. Биз билип де, билмей де, гьали шулай мажлислеге биз гелмесек, оьзюбюз биз намаз этип туруп болабыз, тюз деп айтып ойлашып, ошибка экенни билмейли. Амма на самом деле биз хата этебиз. Амма сен шо хата кюйде барып, сени намазынг да саналмайлы, Аллагьны алдына баргъан заманда сени намазынг саналмайгъан кюйде барса, мен, Аллагь, билмей эдим деп айтып айтгъан заманда, сагъа я шо мажлис бар эди чи, гьар гюн сагъа имам чакъыра эди, англата эди, шонда англатыв берип тура эди. Сени ёлдашларынг, юрт агьлюлеринг шонда бар эди. Сен бармадынг шонда. Баргъанмысан, сен де англай эдинг шону тюз кюйде деп айтса, нечик жавап берип? Гьали шону къайтарысына къайсыбыз нечик жавап берип болабыз? Бармы жавап? Ёкъ чу жавап шогъар. Просто уьйде янтайып, эринип къалгъан эдим. Болма бола озокъда, бир ишде, бир ерде къалып, геч болуп зат этмей. Ну, основной бир уьйде янтайып гелмей къалгъан эдим деп айтып айтсакъ, шу бизге узру болажакъмы? Болмажакъ чы. Муну просто пример, бир айлар алда магъа гелип, мен намаз жувунмакъны гьакъында англатагъан заманда яшлагъа мадрасада, бир эсли адам, атын айтма тарыкъ тюгюл, гелип олтургъан эди. Яшын да алып гелген, оьзю де олтургъан дарсда. Намаз жувунмакъны затларын англатдым, битген заманда, «Ба, мен булай этмей эдим», — деди. Этип тургъан нече йыл бола, менден де уллу зат, намаз этип тура. Масгь этеген заманда къолларын жувгъанчагъа, бетин жувгъан сонг масгь эте эдим дей, сонг эте эдим дей. Къара, англатдым озокъда, сени намазынг саналмай, жувунмакълыгъынг, намаз жувунма тюзетме тарыкъсан, гьали энден сонг шолай этерсен деп. То есть биз бетибизни жувуп битгенде къолларыбызны жувабыз тирсеклей. Сонг масгь этип, сонг аякъларыбызны жувабыз. Къара, тартип бузулса, биз къолларыбызны жувгъанча масгь этип, сонг къолларыбызны жувуп, сонг аякъларыбызны жувсакъ, бизин намаз жувунмакълыгъыбыз саналмай. Биз намазыбыз ёкъ кюйде намаз жувунмакълыгъы биз этебиз намазыбызны. Намазыбыз да саналмай. Намазыбыз болмакъ учун бизин намаз жувунмакълыгъыбыз болма тарыкъ. Къара, о эсине геле, шолай уьйренип къалгъан, къайдан уьйренсе де, тюзетемен деп айтып эсине геле. Къара, о тынглагъан заман мен огъар да англатмагъан, просто олтуруп тура эди, яшлагъа англатып тура эдим. Ба, оьзю ойлашып, оьзю этеген кюйюн сравнивать этчи, ба, бу ерде мен тюзетмеймен ошай деп айтып, англап барып, шу ерин шулай этемен, ашып гетеменми, нечик этемен деп айтып, сорап, билип, тюзлеп бола. Ана шолай ерлеге биз бармасакъ, англатагъанны англамасакъ, биз оьзюбюз этеген затыбызны тюзетебиз деп айтып, ойлашып этип турма болабыз. Амма на самом деле бир-бир ерлеринде бизин хаталарыбыз чыгъып къалма бола. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь, динибизни англамагъа, билмеге, уллу имамларыбызгъа да бизин гьюрмет этмеге, абур этмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафаатын бизге Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.